Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu pē he ngaahi tala kakato ʻa e fonua mo e lotu. ʻOku ou toutou fakaongo atu mei hotau fale fakamafola lea. Pea pehē foki ki he fakamafola fangatonu ko eni he uike kātoanga ʻo e Kolisi ʻApifoʻou mei Maʻufanga. Puipui ange he mo houʻeiki pea tuku muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi tala kakato ʻa e fonua. Kae fakahoko atu e fakamafola fakahangatonu. Fakamafola fakahangatonu pea mei he Holo Sē Sōfele Kakala. Holo Sē Sōfele Kakala pea mei Kolisi ʻApifoʻou mei Maʻufanga. Ka ko e Houaʻilo Hoʻatā. Houaʻilo Hoʻatā eni ʻo e ʻaho mahuʻinga ko eni. Koeʻuhi ko e kamataʻanga e polokalama, ko e fakahoko ia ʻe Soane Fifita, ko ia. ʻE tolu taʻeʻotua ʻi hotau lotolotonga ni. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he ʻEpikopō Tonga, Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē, ʻAmenani Katinali Mafi, kae ʻumaʻā ʻa e fakalangilangi ʻo e hoʻatā fakakoloa ko eni, Tau kau fakataha ʻi he lolotonga ni, kuo maau mai e kau fakalangilangi. Vakai atu ki he tēpile muʻa, meʻa ia Polotu Paunga, fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato e lotu mo e fonua, kuo aofaki atu mei he Holo ʻo Sē Sōfele Kakala pea mo Pātelesio Fīnau. Kae ʻatā muʻa ke kamata e kia Tapu Pānuve, pea mo e toenga e kau houʻeiki kolisi tutuku hono kātoa. ʻIa, ʻikai ngata ai, ko e polokalama kuo fakahokohoko mai pē ʻe he kau tangataʻeiki pea mei he kolisi tutuku, ka ko Soane Patita Fifita. Ke fakamolemole muʻa ʻo ʻA ia ko e kamataʻanga eni ʻo e ouau lotu Houaʻilo, taʻu 159. Tau lotu, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. ʻOtua ko ʻemau Tamai, fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi he ngaahi lelei kotoa pē ʻoku ke fakaʻinasi ʻaki ʻemau moʻui he ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Ka ʻoku mau kole hoʻo tāpuaki, ke ke tāpuaki muʻa muʻa kimautolu mo e polokalama kuo fokotuʻutuʻu ki he ʻaho ko eni, hoko atu ʻo e ʻaho ʻo e kolisi. Pehē ke mau fakatangi ki he ʻAfiona, ʻomi ha laumālie māfana, ʻuhinga ko e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni, ke mau māfana pē ʻi he ʻofa, melino, pea mo e fiefia. ʻOku mau tāpuaki makehe ki he fakalangilangi, Lady Pasemata, pehē foki kia Polotu, kae ʻumaʻā ʻa e ʻEiki Katinali. Tuku mai ke mau lave mau kimautolu ha tāpuaki lelei. Pea ke tāpuakiʻi muʻa ʻa e meʻatokoni ko eni, tuku ʻi homau haʻohaʻonga. Tuku ke ʻilo ai ʻa e fakalangilangi pea mau maama ai mo kimautolu, maʻu homau ivi. Pea ke hokohoko fai atu ai pē ho finangalo. Mau kole ngaahi meʻa kotoa pē, huafa ho ʻAlo ko Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Pātele Kulisi Kaitapu, ʻi he lotu lelei ke kamataʻi ʻa e polokalama ʻo e hoʻatā ko eni. Ko ia ko e faingamālie ko eni ʻoku ou kole au kia Kātoa ki Siumafua ʻUta, ke ne fakahoko atu ʻa e lea talitali maʻa kitautolu ʻi he hoʻatā ko eni. Mālō. Kole ke u fakatulou, fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua hotau lolotonga. Fakatapu ki he kelekele ʻo Haʻa Takalaua. Fakatapu kia Pasimata mo houʻeiki. ʻOatu ke fakatapu ki he Palesiteni foʻou ʻa e Kolisi Tutuku, taʻahine ko Polotu Fakafanua Paunga. ʻOatu fakatapu ki he ʻEiki ʻEpikopō ʻo e Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē, ʻEmineni Katinali Mafi, mo e Haʻa Fakaʻolunga Tonga, kae pehē ki he kau taʻahine Tapoʻou. ʻOatu fakatapu ki he Kolisi Tutuku hono kātoa, pea kia Hasola Mahavulangi, ʻoku tau fakataha mai ki he Holo Siasi ʻAfele Kakala, mo e ʻEpikopō Pātesio Fīnau. ʻOku ou kole fakamolemole telia naʻa haku toʻo fatongia. ʻE hangē ʻoku ou nofo ʻi ʻapi moli, kau fuʻu hala. ʻOku ʻoatu ʻeku fakataha ʻeku fiefia, ke kau fakataha mo e Palesiteni foʻou, ko e Sutuku, taʻahine ko Pōlotu Pāunga, Pōlotu Fakafanua Pāunga. ʻI hono talitali loto fiefia, Feituʻu na Katinali, tangataʻeiki ʻEpikopō, kae ʻumaʻā e Puleako, kimoutolu hono kātoa kau Kolisi Sutuku, ʻi hoʻomou tuku taimi, ka mou fakavava, ka mou meʻa mai he ngaahi ʻaho mahuʻinga ko eni, fakakakato hotau ʻaho. Fakatauange mo e ʻOtua Māfimafi, ke ne kei fakamalumalu e Feituʻu na, ngaahi toʻo fatongia hono kātoa. Pea ʻoku fakatauange kau Kolisi Sutuku, ke tau maʻu ha ʻaho kātoanga fonu fiefia, mo e tāpuekina. Te leo fakahohaʻa, ʻoku ou ʻofa atu. Fakamālō atu kātoa ki Siumafua ʻUta. Pea mālō muʻa ʻa e fakahoko ʻo e fatongia ko e fakahohaʻa talitali ʻo e ʻEiki Katinali kau fakalāngilangi. ʻOku hangē pē ko e lau ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ko eni, ko ia pē ko e kolisi lolotonga. Ko kimoutolu ʻoku mou meʻa mai he ope, mālō ʻetau lava, pea ko ʻetau lea pē ia, fakafetaʻi ʻEiki, ʻa e ʻofa pea mo e taki ʻoku fai mai kiate kimautolu. Ko e hoʻatā ko eni, ʻoku fakaʻamu pē ki ha palōkia, kuo maau hoʻomou ngaahi fakameʻite, ko e ʻuhinga pē ke ʻomi hoʻomou ngaahi tukuhau ʻo ʻomai maʻa e kolisi lolotonga. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha lēvolo ʻo e kolisi lolotonga kuo maau, mou fakahokohoko mai. Ko ʻetau vave ange, ko e vave ange ia ʻetau foki ki ʻapi ʻo teu e ʻaho tapu. Ko ia ʻoku pehē pē ʻa e fakahohaʻa pea mo e fakamanatu atu ki ha palōkia kuo maau hoʻomou ʻaitemi, haʻamou fakameʻite. Ko e taumuʻa ʻo e ʻaho ko eni, ko e ʻomi ʻa e ʻofa ʻa e kolisi tutuku, ko ʻenau ngaahi tukuhau, ke foaki mai maʻa e kolisi lolotonga. ʻI he taimi tatau pē, ʻoku fai hono ongona ʻa e palesiteni foʻou ʻo e Kolisi Tutuku ʻApifoʻou. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia, Taʻahine Pōlotu Fakafanua Pāunga, ʻa e tali ʻo e fatongia. Pea ʻoku hangē pē ko e lau, ko e pale ʻo e ngāue lelei, ko e toe ʻoatu mo e toe ngāue ʻoku toe lelei ange. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia, pea neongo pē ʻoku teʻeki ai ke u laveʻi ʻa e toenga ʻo e kau maʻu lakanga, ka ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi ʻi he ongona ʻo e toʻo fatongia mai. Kole pē DJ ke tā mai pē ha foʻi fasi, ka ʻoku ou tui pē ʻe vave mai pē ha fakahokohoko mai ʻo e ngaahi palōkia, mo ha lēvolo pē ʻo e ʻapiako lolotonga kuo mou maau, kae ʻoua ʻe ʻai ke tau tatali. Mālō DJ. Kamataʻanga ia e kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ni, mo hono ngaahi ouau. Lele fakataha pē Houaʻilo mo e kātoanga ʻo e taʻu ni, ʻi holo Sesofele Kakala, fakataha ai pea mo e fiefia ʻa e houʻeiki Kolisi Tutuku, hangē ko ia kuo fakaongo mai ʻe Papa. Ko e MC ia ʻo e ʻaho ni, fakaʻamu pē ke hū fakapalōkia mai, koeʻuhi ka ke toe kiʻi tahataha mai ʻa ʻetau taimi kātoanga. Kiʻi tōmui ʻa e taimi kātoanga ʻi he hoʻatā ni, tupu eni pea mei he lava e fakataha lahi fakataʻu, ʻia Toki fononga mai ʻo fakahoko ʻa e houa ʻilo ʻi he lolotonga ni. Ko ʻetau polokalama foki naʻe ʻamanaki fakahoko ʻi he houa totonu ʻa e 2. Ka ko eni kuo ʻunu mai ʻetau taimi mei ai. ʻOku tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻene ʻomi ʻa e taimi faingamālie ke tau kei kau fakataha ʻi he ngaahi ʻaho pea mo hono mahuʻinga. Laveʻi atu ʻe houʻeiki Kolisi Tutuku, kinautolu ia ʻoku nau fakafofonga mai e ngaahi palokia, pea ʻikai ngata ai, malava ke nau ʻunu mai ʻo ngāue fiefia fakataha ʻi he ʻaho ni. ʻAho 27 eni, ko e ʻaho Tokonaki ia ʻo ʻEpeleli. Taʻu ʻoku tau fononga ia, tau ʻunu mai eni ki he fakaʻosinga e fā ʻi māhina, fakakoloa ai ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Fakakoloa e Kolisi ʻApifoʻou mo hono mahuʻinga ʻo tau ʻinasi ai he taʻu 159. Taʻu 159 ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Fai e fakalavelave ʻanenai ki he ngaahi laka fakatoʻu ako. Fononga mai ai pē mei he falelotu Malia Tupu ʻi Makulata. Aʻu mai ki he holo Sēsō Felekakala. Fakahoko ai mo e AGM ʻi he holo e ako, pea laka mai ai pē ki he holo Sēsō Felekakala. Fakahoko ai ʻa e fiefia fakaʻilongaʻi ʻo e houa ʻilo mo e taʻu 159. ʻI ai pea mo e ngaahi māfana kehekehe ai, ʻi ai hono ngaahi vala, ngaahi fakameʻite, kau ai pea mo e ngaahi fakafiefia kehekehe. Anga maheni ʻo e kātoangaʻi ʻo ha taʻu, pea mo ha ngaahi ʻaho mahuʻinga peheni. Ka ko e fuʻu taʻu lahi ko eni kuo ʻinasi ai ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Mahino pē ʻa e kau mai fakataha e kau kolisi, houʻeiki Kolisi Tutuku, fakataha ia mo kinautolu, ʻa e puleako, kau faiako, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ʻa e fānau ako lolotonga, kau ʻinasi ai ʻi he lolotonga ni ʻi hono kātoa. Ka ʻi he lolotonga ni ia, fiefia ia e houʻeiki Kolisi Tutuku, fakaafeʻi ʻa kimoutolu, fakaafeʻi ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi heʻetau letiō 87.5 FM. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi fatongia ni ʻi hono kātoa. Pea malava ke ʻoatu ai ʻi he ʻea. ʻOatu ai ʻi he ʻea, ʻi he pea ʻata mo e lea. ʻA e ngaahi fakamatala totonu ʻoku ʻomai ʻi heʻetau kātoanga ʻo e ʻaho ni. Pea ʻi heʻene pehē, ʻi ai ʻa e fiefia lahi. ʻE fakamālō ia kimoutolu hono kātoa pē. Fakamālō lahi ki he Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku. Pea ki he Pataloni, Taʻahine Pilinisesi, pea mei he fale ʻo Haʻa Moheofo, kau mai ki ai pea mo e houʻeiki ʻo e fonua, nautolu kotoa pē e kau houʻeiki ako tutuku. Koeʻuhi ko e fakahokohoko e fakafiefia ʻo e ʻaho ni, ko hono fakahokohoko ʻe toki fakaongo mai pē ia ʻi he maau mai ʻa e ngaahi palokia, pehē ki nautolu kau ako tutuku, pea pehē ki he ngaahi vala fakatāutaha, pea mo e ngaahi ako tutuku. Ko e ngaahi ako tutuku foki, ʻoku nau fokotuʻutuʻu e ngaahi fakalakalaka ʻo e akoʻanga lolotonga. Ka ʻi he taimi tatau, ʻoku taʻimālie ʻetau fānau ako lolotonga ʻi he ngaahi ʻaho. Pea ko e ngaahi fakalaulaunoa ʻoku nau fakahoko fakatatau ki he ngaahi ʻaho mahuʻinga pehē ni, fakahoko ai e ngaahi fili lakanga, pea pehē ki he ngaahi fakataha lahi fakataʻu. Fakahoko ai mo e ngaahi poloseki lolotonga ʻo e taʻu, malava ke hoko ia ʻi he ʻaho. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi ke fakaongo atu ʻa e fakamālō lahi ki he Kōmiti Kolisi Tutuku, Kolisi ʻApifoʻou, ʻoku nau kei fie meʻangāueʻaki ʻa e letiō 87.5 FM, pehē foki ki heʻetau live streaming, Broadcom FM 87.5 Broadcasting. Ke ʻoatu fakahangatonu ai ʻa e ngaahi fakamatala ni, pehē ki he fakamafola fakahangatonu ko eni, Malava ke tuku atu ia ke ʻinasi ai. Mo e talamonū ʻetau letiō, mo e fakamafola e ʻaho ni, fakatauange pē kuo aʻu lelei atu. ʻOfa lahi atu ki he kau kolisi tutuku ʻoku nau vakai mai mei he ʻotu muli na, ʻoku nau hā mai heʻetau peesi Facebook, pehē foki ki he ngaahi talamonū kuo fakahoko mai mei he ʻotu muli na. Fakafou mai ʻi heʻetau meʻangāue, ʻetau live streaming, pehē foki ki heʻetau letiō, e ngaahi pōpoaki melie kuo ʻoatu kiate kimoutolu hono kātoa. Meʻa eni pehē, ʻi ai ʻa e fiefia lahi, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa. Ko eni kuo maau mālie mai ʻa e kau faiva ia teuteu mai ki he kamataʻanga ʻo e ngāue ʻaho ni. Ka ʻoku ʻi ai foki ʻa e fiefia lahi kei fakakoloa, toki fakakoloa melie ai ʻa e kakai ʻo e fonua ʻi he ngaahi lelei, taumaiā ngaahi fokotuʻutuʻu, ʻi he kau kolisi tutuku, ʻi he ngaahi akoʻanga, pea lave ai, lave monū ai ʻa e ngaahi loto fale ʻoku nau vakai mai. Loto fale kotoa pē kau kolisi tutuku ʻa e foʻou, nau meʻangāue ʻaki ʻetau letiō, nau fanongo mai mei ʻapi na. ʻOku ʻi ai e fiefia lahi. Mau fakaongo atu ʻa e fakamafola fakahangatonu ko eni ʻi heʻetau letiō 87.5 FM. Pea mālō muʻa mo ʻetau letiō, pea mo ʻetau live streaming ʻi heʻetau peesi Facebook. Pea ʻi heʻene pehē, lava lelei ʻa ʻetau ngaahi lea talitali. ʻOku ʻikai ke fuʻu tokoni lelei ʻa e anga ʻo e ʻea ʻo e hoʻatā ko eni, ka ko hono ʻuhinga pē ko e fatongia ke fakakakato. Pea ko ia ʻoku fai pē ʻa e fakahohaʻa atu ki ha palōkia kuo mou maau kimoutolu, pe ko ha lēvolo ʻo e kolisi lolotonga ʻoku maau, pea mou teuteu mai. ʻOku fai pē hono laveʻi ko Maʻufanga, ko moutolu te mou tafi malaʻe. ʻO hangē pē ko ʻeku fakahohaʻa ʻanenai, ʻoku fakaʻamu pē ke u fakakakato atu ʻa e ola ʻo e fili lakanga ko eni ʻo e kau houʻeiki kolisi tutuku ʻo ʻApifoʻou. Ko e pataloni ʻa e ʻisa ko e palesiteni foʻou, ko Polotu Fakafanua Paunga. Pea ʻoku tokoni ki ai ʻa e puleako ʻo e kolisi lolotonga, ko Pātele ʻEkuasi Manu. Ko e sekelitali, ʻoku toe toʻo fohe pē ai ʻa Sākopo Maluloa Lolohea. Pea ko e tokoni sekelitali, ko ʻAnaseini Lolohea Lataimaumi. Ko e tauhi paʻanga, ʻoku kei ʻia Palei pē. Pea ko hono tokoni, ko Siʻi Soane Patita Vakauta Fefine Laitia Fifita. Pea ko hono, ʻoku ʻi ai leva ʻa e ongo faleʻi, ko Leiti Pasemata V Taunisila, pea mo Faiva Mālie. Fakafetaʻi muʻa ʻa e tali fatongia ʻe Polotu Fakafanua Paunga, pea mo hoʻo kōmiti foʻou. Hangē pē ko e fakalotolahi naʻe tuku mai kiate kitautolu, ko e moʻui longomoʻui, ko e moʻui tukupā, ʻio, ko e moʻui ke talaki ʻo moʻui ʻapasia, ke tau hanga ʻo toe ui ke fakamoʻui mai ʻa e houʻeiki kolisi tutuku ʻo e Lalo Kāsia, ka ko ʻApifoʻou. Ko kimoutolu ko ena ʻa e kau kolisi tutuku, pea mo e Tonga kotoa ʻoku mou meʻa mai mei he ope, pe ko Tonga ni, ko e anga ena ʻo e ola ʻo e fili lakanga foʻou ʻa e houʻeiki kolisi tutuku ʻo ʻApifoʻou. Pea ʻoku ʻi ai ʻemau taʻalo monū atu ʻa kimautolu kotoa e toenga ʻo e fāmili ʻApifoʻou, kiate kimoutolu kuo mou tali ʻio, pea kuo mou poletaki ki he fatongia. ʻO hangē pē ko e fakalotolahi ʻoku pehē mai, ʻE ʻOtua ʻo e taha, ʻoku ke kātekina kimautolu ʻi heʻemau ngaahi tō ki he faingataʻa. Tokoniʻi kimautolu ke pehē foki ʻemau fekātakiʻaki pē ʻi he ʻofa. Ko ia ko e kiʻi anga pē ia ʻo e fakalotolahi kiate kitautolu houʻeiki kolisi tutuku ʻi he hoʻatā ko eni, pea mo e ongona ʻo e poletaki ki he toʻo fohe ki he ngaahi taʻu ka hoko mai. Ko e fekātakiʻaki pē ʻi he ʻofa. ʻOku fakaongoongo atu pē, kātoa ki Siumafoa ʻUta, ko homou taimi eni, mālō. Fakamālō atu ʻa e MC he ʻaho ko eni. Kole pē feʻao mo e lotu. ʻIkai ke kei malava ma pukepuke fiefia hala tuku Tonga. ʻUhinga kuo fili ʻemau palesiteni foʻou. Pea ko e vēkeveke meʻa moʻui kotoa pē hala tuku Tonga he momeniti ni. Talu mo hono fili e palesiteni foʻou. He ko e fānau tama foki ia Fale ʻo Fakafanua. Fale Tuʻi Hānai. Pea ko ia ʻemau loto vai pē mautolu ke mau tafu malaʻe. Fofonga tai pē mo ʻemau palesiteni. Ko ia ʻi feʻao mo e lotu fakamolemole. Tuku mai mau faingamālie ke mau fakameʻite. Mālō. Fakamālō atu kātoa ki Siumafua ʻUta, ko homou maau pē kae fēfē, ko homou ʻaho eni, ke mou hanga ʻo ʻomai ai ʻa e fakafetaʻi, ko ia pē, ko ʻetau palesiteni foʻou, ko Polotu Fakafanua Pāunga. Mālō, mālō ʻa e poupou, pea mālō ʻa e tokoni. e fakafiefia e ʻaho ni, ko e hā ko e palokia Mafangaha. Laveʻi atu ki hono kau tangata. Sākopo Lolohea. Pehē foki ki he houʻeiki, Polotu Paunga. Fakahoko e fakafiefia e hoʻatā ni. ʻIkai ngata ai, kuo kātoa mai e maʻufanga kotoa ki loto ʻi he houa ni. Laveʻi atu ki he tokotaha ko eni. Tokotaha ko eni ko e taha eni e kau sipoti lele ʻa e Kolisi ʻApifoʻou he kei taimi naʻe Sāsione ai. Ko Sustina. Ko Sustina ʻoku kei tolonga mai. ʻO kau he fiefia e ʻaho. Taha e kau kolisi tutuku ʻi he akoʻanga, ʻi he kei Sāsione. Ko e tama foki eni ʻa e kau eni tokotaha naʻe ʻilonga ʻaupito e taimi naʻe lele ai. Fakamālō atu ki he Palesiteni foʻou ʻe Polotu Fakafanua Paunga. Fakamālō atu kātoa ki Siumafua ʻUta. Pea ʻoku hangē ko e lea ʻoku taka, ʻoku tala pē he tangata ʻa hono ʻaho. Fakamālō atu kia kimoutolu kotoa pē ʻo e kau kolisi tutuku ʻo e palokia Maʻufanga. Kae toe fēfē, kae ke toe ʻi ai ha taha ʻe toe tuku ha lelei. Pea ko ia ai ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō loto houngaʻia atu kiate kimoutolu ʻi he foaki pea mo e fakakakato mai ʻo e fatongia. ʻOku fakaongoongo atu pē ki ha palokia, ko mou maau mai pē, pea kole leva ki he palokia Houma ʻe faiva mālie. ʻOku ou fakaʻamu ko mou fakahohaʻa ko e miniti pē ʻe 3. Pea ko ia ai faiva, ko maau pē, pea tuʻu mai pē ke stand. Tulou. Tulou. Pea u toe fakatulou atu hē mo e takafalu ʻoku ne ʻafio mei loto tatau. Ki hono ʻafioʻanga Maʻananga, fai ai hotau fakataulama. Tapu ki he Lady Polotu, ko e Palesiteni ʻo e Kolisi ʻApifoʻou ʻo e Ako Tutuku. Fakatapu atu ki he Lady Pasimata V, Taunisila. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki ʻEpikopō, Katinali Mafi. Fakatapu atu ki he Puleako mo e Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Fakatapu atu kātoa ki Siumafua ʻUta mo Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he kau Taʻahine Taupoʻou. Pehē ki he kau tauhi fānau, kau ako tutuku, mo ʻetau fānau ʻoku tau ʻalolo he holo ʻo Sēsō Falekakala mo Pātelesio Fīnau. Tala mo kapu ia ʻo talangata, tuʻu muʻa ke fakahohaʻa nounou pea faiva mālie he houa ko eni. Koeʻuhi ko e kātoanga mo hono anga mo hono tuku he ʻaho ko eni. Ko e ʻaho ʻe fiefia, ko e ʻaho ʻe hiki mavava, pea ko e ʻaho ʻe tuē. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻetau pataloni ke ne meʻa heni, ka ʻoku ne ʻānaua melie mai pē he ʻaho ni ki he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke u fakasiʻisiʻi ai, he ko ʻeku fānau tama. Polotu Paunga, ʻofa lahi atu e palokia Houma ki he kau ako tutuku eni ʻa e funga mohu ʻe fā. Naʻa ngalo e Tuʻaliku, Neongo ko ʻemau pataloni Siʻatu ki Moana Vaea, ʻoku ne meʻa ʻi Nuʻusila. ʻOmi pē ʻene pōpoaki ʻofa, faingamālie. Lava atu pē ʻo fai ha taki tauʻolunga. Fakahā ki he taʻofa he kolisi naʻe maʻu ai e mahino mo e ʻilo. Meʻa tēpū ko e poto. Ko e pē ia e fakahā nounou. Ko e kiʻi kukukuku ʻoku ou lele mo ia, feʻunga mo e paʻanga 8,540. Pea ke u kiʻi tāfisi atu pē he kātoa ki Siumafoʻouta. Leva lea kau tau atu. Ko e fakafiefia hoko, ko e palokia Houma. Palokia Houma, ʻa ia ʻoku ʻi ai e kau ako tutuku ko eni. DJ, ko e maau pē, pea tā mai fasi ʻo e palokia Houma. ʻOfa ke ngofua, pea ʻofa ke ʻatā, he ko e ʻaho ē ʻo e valeʻi ʻa Tama. He sia kakala he kali fafana, ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Hiumilitasi ʻo e Mafu Toputapu, tuʻu ke tau faiva. Siupeli Koula, Lātaki Palokia Houma. Māfana ia ʻo e ʻaho. Tekiteki feʻunga mo e paʻanga ʻe 8,000 tupu. ʻIo, ʻaho ʻo e fiefia ʻo e valeʻi ʻa Tama. Kau kolisi tutuku kotoa ʻo e palokia Houma, pea mo e kei fakatotoe, pea mo e ʻofa, pea mo e tātānaki kotoa pē kuo mou tuku mai. ʻOku hangē pē ko e talanoa ʻa e punake, ko e siliva mo e koula, kuo kōpano ia ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai pē te u taʻofi haku konga sēniti. ʻIo, ko e ʻaho ia ko eni, ko e ʻaho pē ʻo e foaki ʻofa. He ko e hangē ko e talanoa, ko e ngaahi tulutā ʻofa kotoa pē, ʻe lava ai ke kilala hake ʻa e hako tupu ʻo e fonua, ka ko e fānau ako ʻo e Kolisi Lolotonga ʻApifoʻou. Ko homou ngaahi vīsone pea mo e taumuʻa ngāue kotoa pē, ʻoku ʻi ai ʻa e fakaʻamu ʻe lava lelei ʻa e ngaahi fiemaʻu kotoa, kotoa pē. Ko ia ʻoku fai pē ʻa e laveʻi, ʻoku kole atu ki he Palokia Nukuʻalofa. Kuo mou maau mai, pea ʻomi pē ʻa e fasi ki he DJ. Ko e taimi tatau pē, ʻoku fai pē ʻa e kole atu ki he kau kolisi tutuku, fānau ako, mo kimoutolu ʻi loto fale ni, ke mou fakamolemole muʻa, ʻo tauhi pē ʻa e fakaʻapaʻapa pea mo e fakalongolongo, kae lava ke ongona atu. Ko ia, ko e taimi eni ʻo e palokia Nukuʻalofa. Ko e kolisi tutuku pē ʻo e 2023 ʻo e taʻu kuo ʻosi, ko Litea Taukapo. Ko ʻene maau pē DJ, ko koe pē ʻoku ke kau hangatonu ki Nukuʻalofa, ko hotau taimi eni. Pea mālō, mālō muʻa ʻa e fakakakato mai ʻo e fatongia. Ko e kiʻi motuʻa ʻoku fokoutua mei ʻolunga, ko e tokoni tauhi paʻanga foʻou ia ʻa e kolisi tutuku. Pea fakamālō atu, ʻoku vakai atu ki Nukuʻalofa, ko feʻia kotoa kitautolu. Kae kehe DJ, ke tā mai ʻa e fasi. Pea u kole atu kia Soane Laitia, kātaki ʻo fakaʻapaʻapa ʻo toʻo ho siʻo kiʻi mata sioʻata. Poinga ʻoku meʻa atu ʻa e houʻeiki. Pea fakamālō muʻa Soane, fakamolemoleʻi ange e finemotuʻa ko eni, ko e talangofua pē ki he sekelitali. Ko ia, ko e tau ʻi heni, kātokātoa kitautolu, ko e fekātakiʻaki pē ʻi he ʻofa. Ko e ʻofa, ʻoku ne hanga ʻomi ʻa e ʻofa kotoa pē ʻo fakafou mai ʻi he tulutā ka ko e paʻanga. Ko eni ʻa e fānau ako lolotonga mo siʻenau ngaahi fakaʻamu DJ, ko siʻi maau pē ʻa e fasi pea taaʻi mai. Tā mai DJ ha fasi ke ʻave ʻaki ʻa e kiʻi fakameʻite ko eni ʻa e palokia Nukuʻalofa. Mālō DJ. ʻIo, ko e palokia Nukuʻalofa. Mou pasipasi mai muʻa ki he fakameʻite ko eni ʻa e palokia Nukuʻalofa, ʻoku hoko atu ʻi he houa ni. Palokia Nukuʻalofa, pea mo Litea Bird Taukapo, ko e toki kolisi tutuku pē ʻo e taʻu kuo maliu atu. Pea fakamālō atu ki he palesiteni, ko Sheila, ʻisa ko Sheila, ko Sheila mo e Litea, ko ʻena haʻu pē mei he loto fale ʻe taha. Fakamālō atu e fakatonutonu mai. Mālō DJ, ko e tekiteki ʻo e kolisi tutuku ʻApifoʻou mei he palokia Nukuʻalofa, ʻoku feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 10,000. Paʻanga ʻe 10,000, ko e ʻofa ia mei he palesiteni, Siangana Kaitapu Palu, pea mo e kotoa, ko hono tokoni palesiteni, ko Militoni Mafi, ko Miki Poʻoi, pea mo e kotoa ʻo e kau maʻu lakanga, mo e kau kolisi tutuku ʻo e Pasilika ʻo Sangato ʻAtonia Pātua, ko e tekiteki, ko e paʻanga ʻe 10,000. Palokia Nukuʻalofa, lava kakato ʻa e fakafiefia ʻo e ʻaho. Hupeto, na Soane, pea mo e kau tangata, nau fakafofonga mai ʻa e Palokia Nukuʻalofa. ʻA ia ko ena ʻoku lave ki ai ʻanenai, ʻi he polokalama ʻoku ʻi ai pē ngaahi hala ʻi he Tāutaha, ki he ngaahi palokia, pea ki he ngaahi toʻu ako, ʻoku fakafaingamālieʻi pē ʻe he polokalama ʻo e efiafi ni. Kotoa ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Pasilika ʻo Sangato Tonio Pātua. Fakamālō atu kia Sheila Bragg Taukapo, pea mo e fakakakato mai ʻo e fatongia. Ko honau tekiteki, ko e paʻanga ʻe 10,000, mo e mataʻifika ʻe tānaki mai ʻa e ngaahi fakapale kotoa pē. Ko e faingamālie ko eni, ʻoku ou fie hanga muʻa ʻo ʻoange ia maʻa ʻOfa Uatahausi Tangitau. Ko ʻOfa ʻEiki Katinali, kaeʻumaʻā Polotu Fakafanua Paunga pea mo Lady Pasemata Vī, pea mo e kotoa e kau Kolisi Tutuku. Ko e ʻaho ko ē Tokonaki 20 naʻe fai ai e radiothon, naʻe lava mai ʻa ʻOfa mei Vavaʻu, ʻo hifo pē mei Malaʻe Vakapuna, ʻo aʻu ange ki he Pasilika. Pea neongo ko ʻene kiʻi kukukuku, ʻo hangē ko ʻene fakalea he ʻaho ko ia, ko ha vaevaʻi sēpuni pē. Ka ko e Laumālie ʻEiki Katinali, naʻe aʻu mai ʻaki ʻe he faʻē ko eni, ʻo ne hanga ʻomi ʻa e sīpinga ki he toenga ʻo e kau Kolisi Tutuku. Pea hangē ko e foaki ʻa e fefine masiva, pea te u ʻoange ʻa e faingamālie ko eni maʻa ʻOfa Uatahausi Tangitau. ʻOku moʻui, ʻoku moʻui. Fakamālō atu kia Barbara, he ʻomai e faingamālie moʻoku. Fakatulou atu Polotu Fakafanua Paunga, kaeʻumaʻā Pasemata Vī Taunisila. Fakaʻapaʻapa atu kiate koe, ʻEiki Katinali Mafi. Tuku pē muʻa ke u fai atu ha kiʻi māfana ʻi he houa ko eni. Kātoa ki Siu Mafiuaʻutu, ʻoku ou tui te ke fehuʻia ʻa e kiʻi taʻeʻiloa ko eni ʻoku kālou ʻi he kelekele ʻeiki ʻo Fakafanua. Ka u kole fakamolemole atu pē muʻa, ʻomai pē haku faingamālie, he ko e sipi pē eni ʻi he tākanga. ʻOku ou ʻofa lahi atu ʻaupito, fāmili ʻApifoʻou. Heʻeki ke kamata ʻeku ʻo tala hoku kiʻi fatongia, ʻoku ou ʻi ai ʻa e kupuʻi lea ʻo e ʻotu motu lalo ʻoku pehē, sio fakamotu. Ko e sio ko ia, ʻoku te sio atu kae kei sio mai pē. ʻOku te sio ki ʻolunga, sio ki lalo, sio ki hema, sio ki mataʻu, pea toe sio fulifuli. Kiate au ʻi he houa ko eni, ʻoku pehē pē hoʻomou meʻa mai kiate au. Ko ʻeku sio atu kuo u ʻāvea, kuo u fakaʻofoʻofaʻia hoʻomou fakaʻofoʻofa he ʻaho ni. Ka neongo ia te u foki ki he kiʻi fatongia ʻoku ou lea ai. Naʻa ku ʻi heni he uike kuo ʻosi, pea ko ʻeku kiʻi ʻofa naʻe feʻunga pē mo e sēpuni. ʻI he ʻaho ni ʻoku ou tuʻu heni ke fakamoʻoni, ke fakakakato ʻeku sēpuni ke sāvolo. Ko ia ʻoku ou ʻofa atu puleako, ʻofa atu kōmiti Kolisi Tutuku. ʻI he kamataʻanga ʻo ʻeku hū ki he ʻapiako Sanele, naʻe tala mai he sisitā ko tala mai kiate au Pelenatita Takapu. Ako ke poto, ko e ʻaho te ke ʻalu ai mei he ʻapi ni ʻoku ʻi ai hoʻo kiʻi kukukuku. ʻAho ni, ʻoku ou fakamoʻoni, ko ʻeku kukukuku ʻoku taha pē. Ko e moto ʻo e ʻapiako. Moto ʻo Petelo Sanele, Esto Fidelis, moʻui ʻaki e tui. Moto ʻo Sangata Malia ko ʻetau faʻē, Do whatever he tells you. Fai pē meʻa te ne tala atu. Moto e Kolisi ʻApifoʻou, Ad veniam regnum tuum. Ke hoko mai ho puleʻanga. ʻOfa atu, Kolisi Tutuku. Ko au te u foki pē ki motu he uike kahaʻu. Tali mei ai, he ʻoku ʻi ai pē ʻemau lea. Tukufakaholo mei motu. Ko e folofola pē ʻa ʻUlukālala ko e lava ia. ʻAho ni, kuo ʻUlukālala e ʻaho ni, kuo lava e meʻa kotoa pea tau ikuna. ʻOfa lahi atu. Fakamālō atu ʻe ʻOfa Uatahausi Tangitau ʻi he lea māfana pea mo e siʻi fakakakato ʻo e ʻofa. ʻI he taimi tatau pē, ʻoku ou fakamanatu atu ki he fānau Kolisi Lolotonga, ke tau tauhi pē muʻa ʻa e fakaʻapaʻapa. ʻOku ʻi he funga siteisi ʻa e Palokia Kauvai, pea mo Pātele ʻAnaua TJ Fakamolemole. Feʻunga ʻenau ʻofa, pea mo e paʻanga ʻe 6600. Ko e tekiteki ia ʻenau fakameʻite ko eni. Mālō, Palokia Kauvai. Lolotonga ni, ko e faiva mo e fakafiefia eni ʻa e Form 4. Form 4, pe ko e Level 4 ia ko e anga kau kolisi lolotonga eni, ʻoku nau fakahoko ʻa e fatongia ʻo e lolotonga ni, kau he fiefia mo e mālali ʻo e ʻaho. Toki ʻaho fakakoloa ē, ko e ʻaho ʻoku nau kau fakataha ʻi hono kātoanga ai ʻo e taʻu 159 ʻo e akoʻanga ni. ʻIo, ʻi he ngaahi fofongaʻi maama kuo ola pea kuo maamangia ai ʻa e fonua. ʻIkai ngata pē ʻi hotau kiʻi puleʻanga ni, ka ʻoku mafola ki tuʻapuleʻanga foki. Taha eni e ngaahi fofongaʻi maama ʻoku kei tutu. Kei tutu ʻi he ʻapiako Kolisi ʻApifoʻou ka ko e Form 4. Ka ko ʻenau faiva ʻi he lolotonga ni. Mālō, mālō DJ, ʻo teuteu punou. Fakamālō atu ki he Palokia Kauvai, mo hoʻomou tekiteki ko e 6600, toki tānaki mai ki ai ʻa e ngaahi fakapale. ʻOku teuteu mai ʻa e Palokia Pea. Mālō Kauvai DJ, kātaki pē, DJ, kātaki pē, ē. Ko e ola ʻo e fakameʻite ʻa e Palokia Maʻufanga, naʻe fakaongo atu ʻanenai, ʻoku ʻi ai naʻe 14000. Pea ko eni ʻoku fakalava mai ʻe Saia Sevele ʻAiona Lotoʻāniu mei Brisbane, ʻAositelēlia, ʻa e 1000, ʻo mou ʻalu hake ʻo 15003. Mālō ʻaupito ʻa e ʻofa, pea mālō muʻa ʻa e foaki. Mālō, mālō Palokia Kauvai, ko e DJ, kātaki ko ʻetau taimi ʻoku vave pē, fakamolemole, mou pasipasi mai maʻa e Palokia Kauvai. Kuo nau tekiteki naʻa nau kamataʻi ʻaki, ko e 6600. ʻOku kole atu ki he palokia pea, kia Pātele Falakikoafu, ke mou hoko mai. ʻOku ʻi ai ʻa e loto houngaʻia moʻoni ke taimuʻa ʻa e kau pātele ʻo e ngaahi palokia, pea mahino pē ʻoku mou ʻofa, pea mou manatu mai ki he ʻapiako. ʻOku ou kole fakamolemole atu, kapau ʻe hangē ʻe ʻikai ke lava kakato hoʻomou ngaahi fasi, ʻoku ou laveʻi pē ke tau tulituli pē ki he taimi, he ko e ʻaho ni ko e teu ʻo e ʻaho tapu. Ko e palokia pea, ko kimoutolu eni, ko homou taimi. Ko ia. Pea ʻoku toe ʻi ai pē mo ha ngaahi toʻu ako, pea mo ha ngaahi lēvolo. Fakaʻamu pē ke mou fakahoko mai. Teuteu mai ʻa e palokia Hihifo, ʻi he hili pē ʻa e palokia ko eni ʻo Pea. Ko e tekiteki ʻo e palokia Pea mo siʻenau pātele, ko Pātele Falakikoafu, feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 7,430. ʻOku ou laveʻi pē te mou fakameʻite, pea te mou ʻalu hake ʻo 7,500. Ko e fakaʻamu pē ia mei he tēpile ʻa e kau sikalaipe. Ka ko homou mataʻifika, ko e 7,430. Ko kimoutolu ko ena kau kolisi tuku ʻoku mou siʻi meʻa mai mei he ope, pe mou fanongo mai pē mei ʻapi, ʻoku kei ʻatā pē ko e fika telefoni taʻemamohe, ko e 7723803. Kapau ʻoku mou loto ke mou telefoni mai ʻo pledge mai ko e fakakakato e palokia Pea, ko ena, ko e mataʻifika ena. Ka ko e palokia Maʻufanga, pea mo e taʻahine palesiteni foʻou, ko e 10,003. Ko e maau pē DJ pea ke tā mai ko e fasi, ko e anga pē fakahohaʻa, mālō. Pea, tangataʻeiki pātele, toenga e kau kolisi tutuku mo e kau poupou. Ko Afuʻalo Lavaka Fineanganofo, pea mo e toenga e kau kolisi tutuku mei palokia Pea. Kau mai ai mo Tomololo. Mālō, fakamālō atu muʻa ki he palokia Pea, mālō muʻa ʻa e ʻofa. Hangē ko e siʻi fakahohaʻa ʻanenai pātele, kae ʻumaʻā mēma mo kimoutolu kotoa pē, ʻa e ʻofa Fredly Taufa, mālō. ʻOku ou laveʻi pē ko homou tekiteki, ko e 7,430. Fakamolemole pē, ko e ʻuhinga pē ko ʻetau taimi, pea kātaki ʻo hui kotoa, ko e meʻa eni ʻa e church. ʻOku maʻu heni ʻa e kiʻi nouti, ko e sāvolo. Ko e sāvolo ko eni mei palokia Lapaha, ʻoku lau ia ki he mataʻifika ʻo e ʻaneafi, ko e paʻanga ʻe 10,000. Ko e sāvolo ʻa e palokia Lapaha, ko e 10,000, ʻo tānaki ia ki he 1,204,850 ʻaneafi, mou fikaʻi atu ki he foʻi toutolo foʻou ko eni. Ka ko e fakameʻite ʻa Lapaha, ʻe lau pē ia ʻe ʻave ki he Kolisi Lolotonga. Fānau ako, fānau ako ʻApifoʻou, ko e moʻui ʻapasia, ʻoku ʻikai ke fai ha kiʻi longoaʻa hikihiki tō pehē. ʻOku ou kole atu pē kia kimoutolu, fakahā ʻaki pē hoʻomou fiefia ʻa e pasipasi. ʻIo, ka ko e funga siteisi, ko e siʻi palokia Hihifo eni, pea mo Pātele Mateo. Ko ia, ko e tekiteki ʻo e tukuhau ʻa e palokia Hihifo, ko e paʻanga ʻe 5000. Fakamālō atu Pātele Mateo, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē, siʻi Folau Pōfaiva, siʻi Sione, mo kimoutolu kotokotoa pē Fetuʻu, mālō muʻa ʻa e foaki, pea mālō ʻa e tali fatongia. Mālō DJ. ʻOku ou kole atu ki he fānau ako ko eni mui, ʻoua te mou kaikaila pehē, mou tauhi e molumalu. Mālō DJ. Mālō Teuteu, Punou. ʻOku mou konga ua Hihifo, fakafetaʻi. ʻIo, ko ia ko e siʻi lēvolo ono. Mālō. Mālō DJ, DJ Teuteu Punou. Siʻi fakamālō atu ki he lēvolo ko eni, ʻi he fakameʻite ʻoku mou fai mai. ʻOku kimuʻa pē ke tau hoko atu, ʻoku hanga pē he ʻea ʻo e ʻaho ʻo tala ʻa e anga ʻo ʻene ngāue mai kiate kitautolu. Pea ʻoku ou siʻi kole fakamolemole atu ki he ngaahi palokia, pea mo e ngaahi ʻofa mei muli. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku mou fakaʻamu ke mou hokohoko mai. Pea kuo ongoʻi pē ʻe he finemotuʻa fai fatongia ko eni ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku faingofua. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he kolisi tutuku ʻo Nuʻusila, ke mou hoko mai moutolu. Pea fakamolemole pē ʻa ʻIsitokia Paasi, pea mo Sitino Maka, ʻo e palokia Lapaha, ke mou kātaki pē, ke tau kiʻi maʻu pē ha loto lelei fakamolemole atu. Ke mou hoko mai kimoutolu, naʻa mou ʻomi e sāvolo ki he teuaki langa ʻo e kapela ʻo Sangato Sosefo, naʻe paʻanga ʻe 10,000. Pea mo e pātele tauhi palokia, Pātele Lolesio Lākai, ʻoku fai pē hono laveʻi, ʻoku ʻikai ke mou ngalo, pea ʻikai te mau ngalo kimautolu ʻiate kimoutolu ʻa e palokia Lapaha. ʻIkai ke ha lea ia ʻe moʻua ke mau fakamālō atu ʻaki ʻa e foaki ko e lēsisita, ʻo hangē ko e fakahoko mai ko e paʻanga ʻe 10,000. Pea ko ia ai, ʻoku kole atu pē ki Nuʻusila ke mou hoko mai kimoutolu, pea ka hili ko ia, pea toki hoko mai leva ʻa ʻIsitokia Paasi, pea mo Sitino Maka, ke siʻi fakakakato mai ʻa e ʻofa ʻo e hoʻatā ko eni. Pea ka ʻi ai pē ha toʻu ako ʻoku mou fanongo mai, pea mou fakamolemole ʻo fakahokohoko mai pē, pea mo e toenga ʻo e ngaahi lēvolo ʻo e ʻapiako. Ko ia DJ, ʻoku ou kole atu muʻa ke tā mai ha fasi. Pea kapau leva ʻoku tuai mai ʻa e toʻu ako ʻo Nuʻusila, pea ʻoku ou kole au ia ʻe ʻIsitokia, ke mou hoko mai ā kimoutolu ia ʻo fakakakato mai. ʻA e ko e ʻuhinga pē ko e taimi ʻoku fakaongoongo atu Nuʻusila, kapau ʻoku mou maau, pea fakamolemole ʻo fakahoko mai. Ko ia, ʻoku ou fakamālō atu ki siʻi toʻu ako Nuʻusila, mālō muʻa ʻa e fakaʻatuʻi mai, ko hono ʻuhinga pē, ko e ʻofa mo e māfana ko eni ʻIsitokia Paasi, mālō. Kole ke u fakatulou atu mo e talaʻofa mei muʻa, kae ʻatā ke fakahoko atu ha kiʻi fatongia tuʻa. Tamasiʻi Katinali Painimafi, meʻa pē. Kae fakahoko atu ʻa e fatongia ko eni, naʻe toki aʻu taki mai pē ke fakaʻohovaleʻi kitautolu ʻi he hoʻatā ni. Ko e palokia Lapaha, ko ʻenau kiʻi sāvolo naʻe totonu ke aʻu taki mai ʻaneafi, ka naʻe pā e meʻalele ia ʻi Vainī. Pea ko eni ko hono toki ngaohi eni e kiʻi motuʻi vaʻe ʻo fakaʻaʻuaʻu mai ʻa Sitino Maka Kavapele, ko e taki ia. Ko e tekiteki, ko e paʻanga ʻe 10,000. Palokia Lapaha, ko e 10,000 ko eni ki ʻaneafi ki he falelotu, ka ko e kapela. Pea ko ia ai, ʻe toe hoko atu pē ʻa e konga hono ua, mo e kiʻi lukuluku ki he, ko e tukuhau ko au tānaki Malialita. Pea ko e ʻai ai, ko e ʻikai ke tau ʻai pē ha meʻa ʻe taha. Pea ko ia, neongo ʻoku ma tokoua pē ʻi he pangai, ka ʻoku ou hanga atu. Ko e fele ʻa e kiʻi kau palōkia Lapaha, mei he ʻotu langi mo e paepae ʻo Teleʻa. Ka ko e taki foki ko e Kātinali. Ko ʻene meʻa ko ē, paki mo e toʻi. Pea hangē ko eni ko ʻAsela Sakalia, ko ʻIsapela Tuʻivai, ko Vaiʻufia Afeaki, ko ʻAivi Siale, mou hanga ange ā, ka nau toʻi takai holo pē, pea mo Susi. Mo kimoutolu kotoa pē hangē ko Sākopo Lolohea, palōkia Lapaha ia. Mo moutolu pē ʻoku fakahilahila kehe, ko tautolu eni tau hoko mai, pea neongo pē ʻoku ou kiʻi veʻehala, ka tuku ke u kiʻi maʻu taha ai leva, he ʻoku ʻikai toe lava mai ʻa e faʻonelua ia, he naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻaho pehē ni. Ko ia, ʻoku ou fakamolemole atu, tā mai pē moutolu ha fasi mei he ʻotu langi ʻosi tonu hoku kauvaʻe ʻoku. Tulou atu, fakamālō. Fakamālō atu ʻIsitokia, kae ʻumaʻā ʻa Sitino Maka, pea mo e ʻofa ki he kapela ʻo Sangati Sosefo ko e paʻanga ʻe 10,000. Ko e fakameʻite ko eni, ko e tokoni ia ki he tukuhau maʻa e Kolisi Lolotonga. Hoko atu pē fakafiefia ʻo e ʻaho ko e palōkia Lapaha eni. ʻAi ko ia kuo fakaongo mai. Ko e hili pē fakameʻite ko eni, ʻe hoko mai leva ʻa e Kolisi Tutuku Nuʻusila. Mālō, mālō DJ. Fakamālō atu ʻIsitokia, DJ, DJ fakaongoongo mai, mālō muʻa DJ. Mālō. Fakamālō atu kia ʻIsitokia Paasi, kae ʻumaʻā ʻa kimoutolu kotoa pē Sitino Maka, fakamālō atu ʻa e ʻofa pea mo e foaki mai ʻo e teuaki ko eni ʻo e tukuhau. ʻOku maʻu heni ʻa e ʻofa ia meia Vila Maria, ko e toʻu ako ʻo e 2012 ki he 20. Ki he 2018, ʻoku feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 1000, ʻa ē ʻoku lau ia ki he kapela ʻo Sangato Sosefo. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he kau longoaʻa mei he tafaʻaki ko ē, ʻoku ou kole atu ke mou kātaki ʻo tauhi ʻa e molumalu pea mo e fakaʻapaʻapa, kae lava ke siʻi ongo lelei atu ʻa e fakahohaʻa ko eni pea mo hono mataʻifika. ʻOku ʻi ai ʻa e tokoni ʻa e kau siasi kehe ʻo e taʻu 1980, fakamālō atu ki he kau kolisi tutuku ʻikai ke ʻapi foʻou ʻo e taʻu 1980, feʻunga siʻomou okooko pea mo e paʻanga ʻe 200. Mālō e ʻofa, pea mālō ʻa e manatu ki he toenga ʻo e kau kolisi tutuku hangatonu ʻo e 1980. Ko ia, ko e faingamālie ko eni te u ʻoange ia maʻa siʻi kau kolisi tutuku ʻo Nuʻusila. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku faingofua ʻenau fakamole ʻo e ʻeafea ka nau aʻu mai. Pea hangē pē ko e fakatalanoa ʻanenai ange, ko e siʻi fekātakiʻaki ai pē ʻi he ʻofa. Mālō Kolisi Tutuku Nuʻusila. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo aofaki he kamataʻanga e malali e hoʻatā ko eni. Hoʻatā mo ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Ko e kiʻi tālunga ko eni pataloni e Kolisi Tutuku, kae ʻumaʻā e taʻahine palesiteni, pea mo e tangataʻeiki pātele puleako. Kapau ʻoku siʻisiʻi, mou kātaki. Ko e ngataʻanga pē ia homau ivi. Ka hangē ko e lau ko e siʻi pē lele kaihaʻa kae hā. Ko homou ngāue eni he hulufe siliva. Ko homau ʻi heni ke fai pē fatongia. Mālō ko homau ʻaonga ko ʻemau kei moʻui pē ke tali fatongia mai ki he ngaahi ngāue ʻa e ako tutuku, kae ʻumaʻā ako lolotonga. ʻOku ʻikai ko e fakaʻosi eni, te mau lele pē ʻo fakaongoongo mai. Ko e ʻofa mai he ʻikai tuku. Ko e meʻa pē ʻoku mau maʻu ko e ʻofa mai pē. Kole atu kia ʻOkusitino Manu, Tisiola, kātoa ki Simafuaʻuta. Mo kimoutolu kotoa pē naʻa mou lele mai mei he hulufe siliva, mou kātaki ko hotau taimi eni. Pea ʻai ke mou poto he haʻu, toʻotoʻo mai ki he funga siteisi. Mālō. Fakatapu pē ia ki he kau Kolisi Tutuku mei Nuʻusila. Fakamālō atu kia Solo Sakalia, kae ʻumaʻā ʻa Peta Kennedy, mālō ʻaupito TJ, tā mai siʻonau fasi, ʻa e fanga kiʻi fānau ko eni. Kau Kolisi Tutuku pē mei he hulufe siliva mei Aotearoa. ʻIo, ko kinautolu eni he funga siteisi. Kei toka pē ʻa e melino pea mo e fiefia hotau ʻapitanga ni. Holo, Sēsō Felekakala. Ko fangatonu mei ai ʻa e fakamafola ko eni, kātoangaʻi ʻo e taʻu 159. Kolisi ʻApifoʻou. Mr. and Mrs. Kennedy, kaeʻumaʻā Solo Sakalia, pea mo kimoutolu kotoa pē naʻa mou lava mai mei Aotearoa. Ko e mateakiʻi, pea mo e ʻofa, pea mo e manatu melie ki Nuʻusila. Ko kātoa ki Siumafuaʻuta, ko e nofoʻova ʻi Tonga ʻEiki, ka ʻoku nau fokoutua moʻoni kinautolu ʻi Aotearoa. ʻI he taimi tatau ko eni, ʻoku teuteu mai ʻa e Form 7, ko siʻenau tokoni pē ki he lolotonga. Ka ʻoku ou maʻu e faingamālie ko eni, ko e fakaafe atu. Ko e fakaafe atu ki ʻapō, ki Siora. Ko e kolisi tutuku ia, ʻApifoʻou ʻo Maʻufanga. Ko Siora, ko e night club laulōtaha ia ʻi loto Nukuʻalofa. Ka ko e night club, ko e kakai kolisi tutuku moʻui ʻapasia, te nau ō ki ai, te nau inu lelei, te nau talatalanoa lelei, ko e ʻosi pē pea taki tafoki ki siʻono fāmili, ko e teuaki ʻo e ʻaho tapu. Ko Siora ia, pea mo e fakamanatu mai ʻo e feinga paʻanga ʻa e kolisi tutuku ʻApifoʻou ʻo Maʻufanga. Ko e Form 7 eni, ʻoku nau lava mai ki he funga siteisi, ko ʻenau ʻofa pē ki he kolisi lolotonga. Fakamālō atu ki he Form 7, mou tuʻu lelei, teuteu ke mou ʻapasia, fakaʻapaʻapa, fakameʻite lelei. Ko kimoutolu ʻa e lēvolo māʻolunga taha ʻi he kolisi lolotonga. Ko mou tuku mai ia ʻa e sīpinga lelei ki he toenga ʻo e Form 1 ki he Form 6. DJ, ko e maau pē muʻa pea tā mai honau fasi, mālō. fiefia ia e ʻaho ʻoku tau kau fakataha mo e Form 7 ʻi he kātoangaʻi ʻo e ʻaho taʻu 159, ko kinautolu ia e kau taʻu fakaʻosi ʻo e taʻu ni. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku nau kau fakataha mai ʻi hono kātoangaʻi, hono maʻalali ʻo e ʻaho ni. Ko e paʻanga ʻe 1000 ʻa e Palesiteni ko Timote Hōlani, ʻe maʻu mai ia ʻi he Mōnite. ʻOku ou laveʻi pē ko e sāvolo ʻoku lau ia ki he kapela ʻo Sangato Sosefo. Pea ʻoku ʻi ai pē heni, pea mo e kiʻi fakameʻite ʻa e siʻi toʻu ako ko eni ʻo e fetakinima ʻo e 1989, ko e head boy ʻo e 2023, ko Soane Hungalu. Pea mo e head boy ʻo e taʻu ni, ko Vitolio Fakaʻosi. Fakatouʻosi kinaua, ko e fānau tama pē ia ʻo e fetakinima ʻo e 89. Ko mou maau pē, pea kole ki he DJ ke siʻi fakahoko mai ʻa hoʻomou fasi, pea mo e ʻofa ko eni kuo ongona atu. Ko e 2000, pea mo e paʻanga ʻe 1000 ko e sāvolo ʻa e Palesiteni, homou toʻu ako ko Timote Hōlani, ʻe ʻave kotoa pē ia ʻe he kau sikalaipe ki hono feituʻu totonu. Ko e ʻofa ko eni naʻe fakahoko mai ʻe Solo Sakalia, ko ʻenau tukuhau ʻa Nuʻusila. Feʻunga ia mo e 15,000. 500. 15,500. Fakamālō atu kia Peta Kennedy, kae ʻumaʻā Solo Sakalia, mo kimoutolu kotoa pē naʻa mou lava mai mei Aotearoa. Pea mo kimoutolu kotoa pē mou siʻi meʻa mai mei he ope, mālō muʻa ʻa e kei fakatotoe, pea mālō muʻa ʻa e kei manatu ʻofa ki he lalo kāsia ko ʻApifoʻou. Ko hoʻomou ʻofa, hoʻomou tukuhau maʻa e Kolisi Lolotonga, ko e 15,500. Mālō e ʻofa, pea mālō ʻa e foaki. ʻOku lolotonga ʻi he funga siteisi ʻa e siʻi toʻu ako ko eni, ka ko e ongo matāpule lahi ʻo e taʻu kuo ʻosi, ko Soane Hungalu pea mo Vitolio Fakaʻosi, ko e fānau tama pē ia ʻo e toʻu ako 89. DJ, fakamolemole, ko e maau pē, pea taaʻi mai honau fasi, mālō. Fakamālō atu ki he siʻi toʻu ako ko eni ʻo e fetākinima ʻo e 89, mālō muʻa e ʻofa, pea mālō hoʻomou kei manatu pē ki he Lalo Kāsia ko ʻApifoʻou. ʻOku ou maʻu ʻa e kiʻi nouti ko eni, ko e Sāvolo toki tānaki mai, ko e fakamanatu pē mo e ʻofa kia ʻOtile, pea mo Tavite Kaitapu, ko e ʻomai ia meia Malia Kaitapu mei Nuʻusila. Ko e meʻaʻofa ia kia Kulistina Tonga, ʻoku siʻi lolotonga form 7 ʻi he Kolisi ʻApifoʻou, kae toki maʻu mai ʻi he Mōnite. ʻOku ou fakamālō atu kia Malia Tavite Kaitapu ki Nuʻusila. Mālō muʻa ʻa e manatu mai mo siʻi ʻofa mai kia Kulistina Tonga, ʻoku siʻi lolotonga fakakaungatāmaki ʻi he form 7 ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻi he siʻi ngaahi foaki mai ʻo e fakakakato mai ʻo e Sāvolo, ko e siʻi tānaki pē ki he kapela ʻo Sangato Sosefo, kae ʻumaʻā ʻa e tukuhau. Kapau pē ʻoku toetoe pē ha toʻu ako, pea fakamolemole muʻa ʻo fakahoko mai. Ko ia ʻoku ou laveʻi pē ʻoku toe ʻa e toʻu ako ko eni kae fakamolemole, ko e siʻi toʻu ako eni ʻo e 1995 ki he 2002. Ko e siʻi hingoa honau toʻu ako, ko e Toʻu Koula Lahi ʻo e Lalo Kāsia. Ko e koula, ko e meʻa ʻoku matamatalelei pea mo fakaʻofoʻofa. Ko ia siʻi kau toʻu ako ko eni, hoʻomou maau pē, ka ʻoku lolotonga pē ʻo fakaongoongo atu ki he ola ʻo e ngāue ʻa e kau sikalaipe, ʻa e ngaahi tauʻolunga kuo lava, ke kātaki ʻo fakahoko mai muʻa he ʻoku nau fie fanongo mai ki ai. Ko ia, tā mai honau fasi, mālō. Tau kau mai he māfana ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko e ngaahi ʻaho fakakoloa eni ki he akoʻanga. Nautolu ko ia naʻe ako ʻi he Kolisi ʻApifoʻou. Laka mai ke fakamanatu honau ngaahi taimi. Fai ai ʻa e feohi mo e ngaahi toʻu ako. Hoko ai pē pea mo e fiefia ki he fakafiefiaʻi pea mo e fakamāmāfana ʻo e ngaahi houa ʻilo. Ko e tekiteki ʻo e kiʻi toʻu ako ko eni, ʻo e Koula Lahi ʻo e Lalo Kāsia, feʻunga hoʻomou ʻofa ʻa kimoutolu, pea mo e paʻanga ʻe 1000. Siʻi fakamālō atu kia kimoutolu, mālō muʻa ʻa e ʻofa, pea mo e fakakaukau lelei, ke fakaʻilongaʻi siʻomou toʻu ako, he ko e ʻaho fakakoloa eni. Kuo maʻu mai ʻa e ola ʻo e tukuhau ʻa e Palokia Nukuʻalofa, feʻunga mo e paʻanga ʻe 10,301. Fakamālō atu ki he Pātele Tauhi Palokia, Pātele Nailoni Mafi, kae ʻumaʻā hono tokoni, Pātele Waterhouse, pea mo e Palesiteni mo e kotoa e Kolisi Tuku Nukuʻalofa, pea mo e foaki ko eni. Ko ia ʻoku tau kole muʻa ke tau hoko mai ki he tōmui ʻo e polokalama. Ko ʻoange ʻa e faingamālie ko eni ki he tangataʻeiki kia Saia Sevele, ke lava mai ʻo fai pē haʻane lea ko e poupou māfana maʻa kitautolu ʻi he hoʻatā ko eni. Ko Saia Sevele ʻoku siʻi taʻu 92. Pea ʻoku tau fakamālō ʻaupito ki he ʻofa ko ia kuo aʻu mai. Lea māfana mei he taha kau kolisi tutuku ka ko Saia Sevele ʻi he houa ni. Mou kātaki fakamolemole. He tuʻu e kiʻi motuʻa, tuʻa mo māʻulalo ko eni, ke lea atu ʻi hotau haʻofanga ko eni. ʻOku ʻi heni e kakai poto, kakai lotu, ka ko hai au ke u tuʻu hake ʻo fai ha lea. ʻOku ou fakatapu heni ki he ʻEiki Kātinali, ʻoku ou fakatapu ki he Palesiteni foʻou ʻo e Kolisi Tutuku, pea mo houʻeiki. Fakatapu ki he kau pātele, kau tāupoʻou, pea mo e tokotaha kotoa pē naʻe tuʻu ʻo ngāue mo ngāue ki heʻetau fānau, hotau ʻapiako, ko ʻetau faʻē, ko Pita Sanele. ʻAneafi naʻa ku ʻi heni he tanupou ʻo e falelotu. Naʻa ku kau au he ngāue he langa ʻo e falelotu ko eni kuo monūʻia. Naʻa mau tokoni ki he tufunga he fai e ngāue ko ia. 40 tupu ki he 50 tupu. Pea ʻoku ou fiefia pē, neongo naʻe ʻikai ke sai e ako, ka naʻa ku fai pē ʻa e ngāue he ʻapiako ko eni he taimi naʻe langa ai e falelotu, ko e tokoni ki he tufunga ko Ongolea. Naʻe meʻa ʻoku ʻikai ke ngalo heʻeku moʻui, taimi naʻa ku ʻalu ai ʻo ngāue ʻi he poate ngaahi koloa, naʻa ku hoko au ko e kau taki ʻi he Tonga Construction Company. Pea naʻe ʻalu ange mo e tufunga ko ē naʻa ne langa falelotu ʻo ma ngāue. Naʻe faingataʻa ʻaupito ʻaupito kiate au ke u lea mo tuʻutuʻuni kia Ongolea. He ko e tangata ia naʻe tufunga mo faʻu ʻa e falelotu ʻo mau tokoni ki ai. Ka neongo ia naʻe fai pē hoku fatongia, ka naʻe faingataʻa kiate au ke u tuʻutuʻuni ki ai. Ko ʻeku tuʻu ko eni, ko ʻeku mahuʻinga ia he ngāue ʻoku fai, ko e teuteu ʻa ʻetau fānau ki honau kahaʻu. Pea ko e ngāue mahuʻinga ia ʻoku pehē ʻoku tau fai. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ou fiefia loto pē ai he taimi kotokotoa pē, he ʻoku tau maʻu ʻa e taki ʻoku faka-Sēsū Kilisitō ʻa ʻene taki. Naʻa ku feohi mo e tokotaha ko eni ʻoku kei ako pē. Ko e anga fakatōkilalo, naʻe ʻi ai pē, pea ʻoku kei ʻi ai pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni he tuʻunga ʻoku ʻi ai. Ko e meʻa ia heʻikai ke ngalo heʻeku moʻui. He ko e anga fakatōkilalo naʻe ʻomi pē ia ʻe he tokotaha naʻa ne fai ʻa e ngāue fakamoʻui maʻatautolu hono kātoa. Fakamālō atu he ngāue kotokotoa pē kuo lava. Ko e motuʻa ni, mālō pē kei luelue holo. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe lava. Naʻe ʻikai ke fai ha tokoni fēfē fau ia mo fai ha ngāue ki he ʻapiako. Kae mālō e ngāue ʻa e ngaahi toʻu ako, tau fiefia ai he ʻaho ni. He meʻa kotokotoa pē, ka kuo tau haka he langi kuo tau, ʻetau sio ki hotau ʻapiako, neongo pē, ka ʻoku hoko atu pē ʻa e ngāue mo e langa ʻoku fai. Mālō e ngāue. Ko e kiʻi meʻa fakaʻosi pē ʻoku ou fie lea ki ai. ʻOku ʻikai ko ha tangata faitotonu au, ka ko ʻeku feinga, ʻoku ou feinga maʻu pē ke u fai ʻa e meʻa ʻoku totonu. Ko ʻeku lea ki he ako lolotonga, mou fanongo mai fānau. Ko e meʻa pē eni ia naʻa ku nofo pē au ʻo feinga ke u lea ʻaki. Moʻui faitotonu, kae iku lelei ʻa e meʻa kotoa pē. Faitotonu. Fānau ako, ʻai maʻu pē mo ke kiʻi pehē, faitotonu. Fai ʻa e meʻa ʻoku totonu. He ʻoku kakato ai e meʻa kotokotoa pē. Fānau ʻapi foʻou, ke mou faitotonu. Lea maʻu pē ke u faitotonu. He ko e ikuʻanga ia hoʻomou moʻui, ko ʻetau iku ki he tokotaha faitotonu, naʻa ne fai e meʻa kotokotoa ke tau muimui ai. ʻOku ou kole fakamolemole, naʻa ku fie faifekau pe fie pātele, ka ko e fie tokoni pē. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. Lava ia e lea māfana pea mei he taha kau ko e Sutuku, Saia Sevele. Taʻu 92. Pea ʻoku ou laveʻi pē houʻeiki kolisi tutuku, pea mo e fānau ako kolisi lolotonga, ko e fakakoloa kuo ongona ke tau moʻui faitotonu. ʻIo, ko e moʻui ʻapasia ʻoku ne hanga fanauʻi mai ʻa e moʻui faitotonu. Fakamālō atu Saia Sevele ʻi he ʻomi ʻa e fakamanatu pea mo e fakalotolahi ke mau foki ʻaki ki homau ngaahi fāmili ke mau moʻui faitotonu. Ko e faingamālie ko eni ʻoange maʻa e puleako, ka ko e tokoni palesiteni e Kolisi Tutuku ʻApifoʻou, Pātele ʻEkuasi Manu, ke ne fai haʻane fakahohaʻa ka ko e fakamālō mo fakahā mai ʻa e ola ʻo e foaki ʻo e hoʻatā ko eni. Mālō ʻaupito. Tapu atu ʻEiki ʻEpikopō, Katinali Paini Mafi. Tapu atu ki he fakaʻofoʻofa langilangi ʻa Lady Pasemata V. Taunisila, Lady Polotu Paunga, ko e ʻEiki Palesiteni foʻou ʻo e Kolisi Tutuku. ʻOku ou kole pē ke fakamalumalu atu ʻi he ngaahi fakatapu naʻe kamata ʻaki e ua ʻaho ko eni, pea mei he falelotu fakaʻepikopō. Laveʻi pē ʻoku maʻu loloa, ko hai te ne toe fakasiʻisiʻi ʻa e fiefia ʻa e fāmili ʻApifoʻou mei he ʻaho ʻaneafi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Taʻahine ʻEiki Fakalangilangi, ʻoku mau fiefia e fāmili ʻApifoʻou, hoʻo meʻa mai. Laveʻi pē ʻoku lahi e ngaahi femoʻuekina fakangāue, ka ʻoku ke fakafaingamālie e feituʻu na ʻoku ke meʻa mai ʻetau kaungā kau. Pehē pē ki he Palesiteni, fiefia ʻaupito, motuʻa ni tokoni atu ki he feituʻu na, hono tataki ʻo e ngāue, hokohoko atu e ngāue ko eni. Fakamālō atu ki he houʻeiki, Kolisi Tutuku, fāmili ʻAhofoʻou, ongo tokoni puleako, Pātele Valusiua, Laumanu Maʻafu, kau faiako, feʻao mo e lotu, Lose Tausinga pea mo e fānau ako, toenga e kōmiti pule, Kolisi Tutuku, tatau mo e hā e fiefia, fakamālō ai e lavameʻa, kuo tau ikuna e ʻaho ʻe ua, ko ʻetau kātoanga meʻa ʻaneafi, pea mo e ʻaho ni. Fanafana mai e ʻEiki Kātinali, toe loto lelei pē Taʻahine Pilinisesi ke meʻa mai ki Maʻufanga, falelotu ʻEpikopō, maʻu misa ia pongipongi. Ko e kole atu, Palokia Maʻufanga, mou kātoanga fakalelei pē efiafi ni, ka mou teuteu ʻetau hiva ke sai, ʻi heʻetau misa ʻapongipongi fakataha pea mo ʻetau taʻahine pataloni. ʻIkai ke tau toe fakalōloa, fānau ako. Sai pē ko ena kuo ʻosi lau mai lelei pē ʻEiki ʻEpikopō, tau kiʻi mālōlō he Mōnite. Ko ia, mou kiʻi neongo pē ʻetau tōmui he ʻaho ni. Kole pē mou meʻa ki ʻolunga, tau hiva pē veesi ʻe taha. ʻI he veesi pē ʻa Malia, meimei ngalo e fuʻu ʻofa lahi ko eni, ko e fakakātoa ʻo e ʻofa kuo tānaki he ʻaho ni, tokoni mai e ngaahi sāvolo ki he kapela, 12,850. Pasipasi ki ai, tokoni ia ki he kapela. Ko e tukuhau, tokoni mai ia ki he ʻapiako, paʻanga ʻe 75,736. Mālō. Fakakātoa, sēniti kuo lava maʻu he ʻaho ni, paʻanga ʻe 88,586. Kuo kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga, tau hiva pē veesi ʻe taha, pea tuku haʻatau tāpuaki. ʻOfa Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ke ʻEiki ko e ʻi langi mo māmani, he ko koe ʻa hotau ʻEiki, ʻe Ko e kalāsia ʻa hotau ʻEiki ko Sēsū Kalisitō, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, fakamalumalu ʻa e ʻEiki kimautolu, ʻaho ni mo e ʻaho kotoa pē ʻemau moʻui, Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō. ʻI he ʻofa kotoa mou foaki he ʻaho ko eni, pea mo hono mataʻifika ʻi he 8000 ʻaho mahuʻinga, ʻi hono kātoangaʻi ʻo e taʻu 159 ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Lau lelei ʻa e ouau misa, ʻi he pongipongi, fononga mai ai he laka fakatouako, hoko mai ki he fakataha lahi ʻi fakatouako, pea mo e fakataʻu ki he AGM, hoko mai ai pē eni ki he houa ʻilo pea mo e ngaahi fakafiefia ʻo e ʻaho ni ʻo tānaki ai e fuʻu paʻanga ʻe 88,000 tupu. Pehē pē ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi, mei he fakamafola fakatonu, mei heʻetau letiō 87.5 FM ʻi loto Nukuʻalofa. Fakataha mo ʻetau live streaming ʻi he Broadcom FM 87.5 Broadcasting. Fakatauange pē naʻe ongo lelei atu ʻa e fakamafola ni ki he Tonga kotoa pē, pea pehē kiate kimoutolu ʻi he ʻotu muli na. Ia, fakamālō lahi ki he kau hoa ngāue ʻaho ni, kia Fuatalevu Tuʻifua, pehē kia Mesake Fahamokioa. Pea ki he kau faitā, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAlipate Kisina, pea mo Webster Lea Junior. Ko au Filisonu Finakanofo, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa tau toki vakai ʻi he misa ʻapongipongi, ʻi he Sāpate tuku eni mai māhina. Ka tau foki ki he fale fakamafola lea kia Melialau Manu.